Core Group Transparency Timor-Leste rekomenda ba governu atu investe iha setór estratéjiku Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, tanba produsaun kampu Bayu-Undan termina ona. Kuarta-feira ne'e, Rede Sosiedade Sivíl ba Transparénsia Timor-Leste realiza konferénsia imprensa kona-ba kampu Bayu-Undan ne'ebé termina ona ninia produsaun. Nune'e, husi Rede Sosiedade Sivíl ba Transparénsia Timor-Leste husu governu atu tau prioridade ba investimentu iha setór produtivu sira, hanesan agrikultura, peska, turizmu no indústria ki'ik sira, inklui setór edukasaun ho saúde. Tanba husi sira-nia avaliasaun iha jornada orsamentu tinan 2026 nian, Core Group Transparency Timor-Leste nota, iha aprezentasaun sira fó evidénsia iha diversifikasaun ekonomia Timor-Leste ne'ebé kontinua dependénsia ba sasán importasaun, inklui iha fundu petrolíferu. Tanba ne'e sira husu governu atu halo investimentu, liuliu iha setór prioritáriu sira, ne'ebé bele fó mós sustentabilidade ba Estadu, hodi haree ba dezenvolvimentu nasaun nian. Komunikadu imprensa, Dili, 25 de junho de 2025. Termina produsaun kampu Bayu-Undan, ita tenke fó prioridade ba setór estratéjiku no sustentável iha Orsamentu Jerál Estadu 2026. Rede Sosiedade Sivíl, liuhusi Core Group Transparénsia Timor-Leste, fó klarifikasaun ba públiku katak komentáriu no instrusaun sira ne'ebé husi governu públiku simu notifikasaun husi kompañia Santos kona-ba terminasaun produsaun iha kampu mina no gás iha Bayu-Undan. Sekretáriu SST Timor-Leste relembra fali ba públiku katak rekursu mina no gás nu'udar rekursu ne'ebé não renovável. Kuandu hahú produsaun ona, sei hotu iha loron ida. Timor-Leste la iha rezerva mina no gás barak tan, maske Greater Sunrise mak kampu provadu ba valór komersiál. Maibé kampu ida-ne'e nia status mós inserteza hela. Aspetu barak nu'udar fatór impedimentu, inklui finansiamentu no seluk. Kampu Bayu-Undan, Kitan no Elang Kakatua fó ona kontribuisaun finansiál ba Timor-Leste liuhusi akumulasaun iha fundu petrolíferu. Fundu ne'ebé OJE kada tinan uza sai hanesan fonte finansiamentu iha 80%. Durante ne'e, durante fundu ne'e opera, Timor-Leste levanta no gasta tiha ona kuaze metade ba despeza nasionál. Agora, tenke fó prioridade ba investimentu iha setór produtivu sira, hanesan agrikultura, peskas, turizmu, indústria ki'ik, edukasaun no saúde. Iha jornada orsamentál 2026, Core Group Transparénsia lamenta katak aprezentasaun ne'e seidauk fó evidénsia ba progresu iha diversifikasaun ekonomia. Timor-Leste kontinua depende ba importasaun no fundu petrolíferu atu sustenta despeza obrigatóriu no investimentu sira. SUDEEP no parseiru públiku-privadu, risku potensiál ba orsamentu Estadu. Governu nia desizaun atu investe ba Timor Gap iha konsórsiu ho Sunda Gas ba perfurasaun kampu SUDEEP, no mós ho kompañia Suisa Streamtech, hodi harii kompañia ida ho forma parseiru públiku-privadu ba kampu Mamuk Bayu-Undan. No kampu esplorasaun SUDEEP ida-ne'e la iha justifikasaun téknika ekonomia ne'ebé klaru. Core Group Transparénsia Timor-Leste hatene katak SUDEEP seidauk klaru iha ninia rezerva. No risku ida-ne'e bele aumenta vulnerabilidade ba OJE no ekonomia. Timor Gap seidauk iha rendimentu no ninia operasaun depende ba Orsamentu Jerál do Estadu. Estadu simu biliaun 35 husi mina no gás, maibé povu seidauk sente benefísiu. Timor-Leste simu totál reseitas akumuladu iha fundu petrolíferu ho biliaun 35, gasta tiha ona biliaun 17. Fundu petrolíferu, gás, fundu petrolíferu agora ho balansu biliaun 18. Maske gasta ona kuaze metade, Timor-Leste seidauk hetan soberania ai-han. Konsumu nasionál kontinua depende ba importasaun no malnutrisaun ne'ebé afeta povu kuaze metade. Dezempregu kontinua sa'e, servisu públiku kontinua mukit. Infraestrutura ne'ebé Estadu uza ba justifikasaun de despeza sira, estrada, edifísiu, ponte, portu no aeroportu, no eletrisidade, nu'udar ezemplu, sentru eletrisidade Betano no Hera, sei kontinua depende ba subsídiu OJE kada tinan. Iha 2025, setór eletrisidade hetan subsídiu tokon 166,5, maibé EDTL rekolla de'it reseitas tokon 50, 50 to'o 60. Ne'e hatudu katak governu tenke reavalia retornu reál ba infraestrutura hirak ne'e. Maske loos duni katak enerjia ida-ne'e mós ajuda nesesidade povu nian no atividade ekonómiku, maibé ita tenke rekoñese katak eziste duni frakeza no presiza iha ideia klaru ba sustentabilidade. Konkluzaun no rekomendasaun. Ida, Bayu-Undan no rekursu mina kas, inklui mineiru, nu'udar rekursu ne'ebé não renovavel. Rua, Fundu Petrolíferu tenke uza ba investimentu ne'ebé realístiku no sustenta povu nia rezisténsia, labele gasta barak atu benefisia de'it ba elite polítiku no ekonomia sira. Tolu, suspende no kansela projetu ne'ebé nia retornu duvidozu, hanesan investimentu iha infraestrutura boot sira, inklui setór mina, gás ne'ebé seidauk klaru iha nia viabilidade. Haat, reorienta Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba setór produtivu no sosiál, agrikultura, saúde, edukasaun, indústria ki'ik, juventude no ambiente. Lima, redús despeza desnesesáriu no halo revizaun fiskál fundamentál prioridade ba setór ne'ebé bele kria empregu, soberania ai-han. CGT Timor-Leste ho membru sira kontinua akompaña polítika, orsamentu no dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ami kontinua hato'o ba governu hodi garante utilizasaun fundu Estadu ne'ebé efetivu, seguru, justu ba nasaun no povu tomak. Mak ne'e de'it, obrigadu barak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.